Mwamvapo za coronavirus, mwamvanso za network ya makono ya 5G, mwakalanso mukumva za chilemba cha chilombo 666 the mark of the beast. Kodi nanga mavutowa, njala, nthenda, zivomerezi komanso zindikiro zina zoopsazi baibulo likuti chani? Tiye tikhale limodzi pomwe evangelist Yankho Malizane afotokoze bwinobwino mogwirizana ndi buku lopatulika Bible. Yehova Mulungu wakumwamba alemekezeke chifaso cha nthawi yabwino imene watipatsa kuti ife tikhoza ndi moyo kufikanso mu tsiku la lero. Moni Amalawi anzanga, tadza ndi uthenga umene udakhale ukuchitika kwa sabata lonse kuyambira Sunday mpaka na Saturday, tsiku lina lililonse. Ndeni kupempheni kuti mukhale ndi chidwi ndi uthenga chifukwa dziko lapansi ndi likutsetsereka, zochitika ndi zikuchitika. Uthenga ndi umene ukulengezedwa kunena kuti makachisi anthu adzisonkhana ochepa kumene kuli kutseka kumene. Ndi dziko lapansili kumene likuwerapo zofunika munthu azindikire chimene chikuchitika ndi kumene ifeyo tikupita, kumene moyo wa munthu ukupita ndi chimene chikubwera pa dziko lapansi chimene munthu mwina sangachembekeze chikhoza kuchitika. Ndi kofunika kukonzeka ndi kuyenda ndi Mulungu wakumwamba. Ndi uthenga umene udzikhala ukumveka m'nyumba zanu, nyumba zofalitsira mawu, zolutsira mawu, ndi kodi nyenyezi mukuiona? Likhala funso kuti ineyo umene mukhala tsiku ndi tsiku, wala pa nyenyezi mukuona? Mdima uli nkudza pa dziko lapansi pompa. Midnight is coming, sikalenso ndi pompa. Ndi m'bale wanga mmene tikuyamba kutsegula buku lopatulika, mawu a Mulungu wakumwamba, Baibulo lokha basi. Tipemphere. Yehova Mulungu wokonda amene muli kumwamba, mukhala ku mpando wanu wachifumu wautali ndi wokwezedwa, kumene angelo saleka kulemekeza inu, kuti ndinu Mulungu woyera, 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 Yehova Mulungu wamakamu. Zikomo chifukwa cha kukhulupirika kwanu kuti mudalonjeza kuti namwali adzayima nadzabala mwana wamwamuna nkumutcha dzina lake Emmanuel. Kudachitika kuti Yesu Khristu adabadwa, adatifera ife, kotero mu nthawi ino tikuvomereza zochimwa zathu pamaso panu, popeza matilonjeza ife kuti tikavomereza machimo athu, inu Mulungu ndinolola ndokhulupirika kutisambitsa ife kuchotsa chosalungamacho. Kotero tikupempha Mbuye mutikhululukire ife mphulupulu zathu. Tikuwerenga mawu anu tsono amene ndiwo nyali yakuunika ku mapazi athu, ndiko kuwala pa njira yathu. Mutidyetse mfumu ya ulemerero kuchokera pa gome lanu loyera mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Kodi nyenyezi mukuiona? Funso likubwera bwanji? Anthu tikamakhala usiku mdima ukadza, pamene nyenyezi imaonekera kuwala. Nyenyezi zambirimbiri mmwambamo zimaonekera kuwala, komanso mayiko ena maplaneti amaonekeranso kuwala malo osiyanasiyana. Nyenyezi zimakhalaponso za mitundu yosiyanasiyana. Mudzapeza nyenyezi zina amatchedwa kamwene a Satana, kumpoto simpita mwerenge kukhala Yobu, mupeza mitundu ya nyenyezi. Sindikutsegula mavesi m'buku la Yobu pa nkhani imeneyi chifukwa chimene tikukambirana si nkhani yokhuza mitundu ya nyenyezi. Ili ndi ganizo chabe longothangatira kuti m'bale wanga uzonyenyezi kumwambako zikamawala zimakhala mu ndandanda osiyanasiyana imene Mulungu wakumwamba adazikhazikira mu ulemerero wake. Nyenyezi zina zimene zimakhala ngati zikuyenda mukanjira mkandandanda kabwino, zimene pa Chingereza amati ma galaxies, akamwina a Satana, zimene zimaphunzitsidwa nsukulu zosiyanasiyana. Komanso m'buku lopatulika Bible zili mu buku la Yobu.
nyenyezi ikamawala usiku kumene kuli mdima, masana dzuwa likamawala nyenyezi singaoneke kuwala kwake, koma mdima ukadza. Ndi m'bale kaliyang'ana dziko lapansi lero, mdima ukusendera pang'ono-pang'ono, mdima ukudza pang'ono-pang'ono, mdima uli mkudza. Ukhoza kuona kuyambira chaka cha 2000 kumaza fika pano 2020 pakata pachitika zinthu zambiri zodabwitsa, nkhondo zosiyanasiyana zikulu, nzeru kuchuluka, makina kusinthidwa munjira zosiyanasiyana, makompyuta kulumikizana dziko lonse lapansi, nthenda zosiyanasiyana kudzafika chaka chino cha 2020 mmene kwadza matenda COVID-19. Chaka chomwe chino mmene kwatchuka nkhani ya network ya 5G, komanso kubwera ka network ena Wi-Fi 6, ndi palinso katsamba kena kazinthu zoonera kotchedwa Netflix, ndi zinthu zambiri zimene zikubwera pa dziko lapansi. Ndi mnyengo yokhayokhayi imene ku America azungu ndi anthu okuda akukhulana kwambiri, ndikumabweretsa kachizungukawo Black Lives Matter, anthu kukangana kwambiri. Mu dziko lino la Malawinso mavuto ndi osayamba, anthu kukhulana mitundu yosiyanasiyana. Ndi zonsezi zikuonetsera kuti pa dziko lapansi mdima uli mkudza. Ndifake funso ladza lonena kuti kodi m'bale wanga mu mdima umenewu nyenyezi ukuyiona? Kuwerenga malemba kuchokera pa Mateyu chapter 2 kuyambira verse 1 mpaka na verse 23. Kuwerenga buku la Mateyu, buku loyambirira mchipangano chatsopano. Utenga utsate bwinobwino m'bale wanga, chifukwa ndi uthenga ofunikira mu nthawi imene iwe ndine tikukhala. Mateyu chapter 2 ndikambe kuwerenga verse 1. Ndipo pakubadwa kwake kwa Yesu m'Betelehemu wa Yudeya m'masiku a Herode mfumu, onani anzelo akummawa anafika ku Yerusalemu nati, ali kuti amene anabadwa mfumu ya Ayuda? Chifukwa tinaona nyenyezi yake kummawa, ndipo tinadzera kudzamulambira iye. Ndipo Herode mfumuyo pakumva ichi anavutika, ndi Yerusalemu yense pamodzi naye. Ndipo pamene anasonkhanitsa ansembe akulu onse ndi alembi a anthu, anafunsira iwo adzabadwira kuti Khristuyo. Ndipo anamuwuza iye, m'Betelehemu wa Yudeya, chifukwa kunalembedwa kotere ndi mneneri kuti, ndipo iwe Betelehemu m'dziko la Yudeya sukhala konse wang'onong'ono mwa akulu a Yudeya, pakuti otsogolera adzachokera mwa iwe, amene adzaweta anthu anga Aisraeli. Verse 7. Pomwepo Herode anawetana anzeruwo mseri, nafunsitsa iwo nthawi yake idaoneka nyenyeziyo, nawatumiza ku Betelehemu nati, yendani mufunitsitse za kamwanako, ndipo pamene mudzampeza mundibwezere mawu, kuti inenso ndidzadze kudzamulambira iye. Ndipo iwo mmene anamva mfumu anamuka, ndipo onani nyenyezi ija anayiona kummawa inawatsogolera iwo, kufikira inadza nima pamwamba pomwe panali kamwanako. Ndipo iwo poona nyenyeziyo anakondwera ndi kukondwerako kukulu. Ndipo pofika ku nyumba anaona kamwanako ndi Mariya amake, ndipo anagwa pansi namugwadira iye, namasula chuma chawo, nampatsa iye mitulo, ndiyo golidi ndi libano ndi mure. Ndipo iwo pochenjezedwa mkulota kuti asabwerere kwa Herode, anachoka kupita ku dziko lawo pa njira ina. Maliza ndi verse 13. Ndipo pamene iwo anachoka, onani mngelo wa Ambuye anaonekera kwa Yosefe mkulota nati, tauka nutenge kamwanako ndi amake nuthawira kwa Igupto,
nukhale kumeneko kufikira ndidzakuza iwe, pakuti Herodi adzafuna kamwana kukaononga iko. Haleluya. Uku ndiko kuwerenga kwa mawu a Mulungu wakumwamba, mawu amene m'Masalimo 109 verse 105 akunena kuti mawu anu ndiwo nyali ya kumapazi yanga, ndiko kuwunika kwa panjira yanga. M'bale wanga, pamene oyenda moyo uno tsiku ndi tsiku, ukufunika chowunikira kumapazi ako, ukufunika panjira yako pazikhala powala. Pamene COVID-19 akugwedeza dziko lapansi, pamene nkhani yakuvala mamaski ili pachindende, pamene nkhani ya mavaccine imene mkulu wina dzina lake Bill Gates akulimbikira kwambiri ikupitabe chitsogolo, zikufunika njira yako muzikhala kuwala. Kuwala kumene kungadze podzera mawu awa a Mulungu, chifukwa dziko lapansi mdima ndio linkudza tsopano. Tazindikira chimbale wanga kuti mu verse 1 Mateyu chapter 2 muli nkhani yayikulu. Musabata lonseli iti imene tikuyamba uthenga umu tsiku la lero, dziwa kuti tiziyenda pang'ono musathamanga. Cholinga utsale bwino uthengawo ndi kukonza moyo wako Yesu Khristu asanadze. Ndikulibwereza verse 1. Ndipo pakubadwa kwake kwa Yesu m'Betelehemu wa Yudeya, m'masiku a Herodi mfumu, onani anzeru akummawa anafika ku Yerusalemu. Tazindikire chimbale wanga kuti Yesu Khristu adabadwadi pa dziko lapansi, ndipo kubadwa kwa Yesu Khristu ulosi udaperekedwa kale kuti Yesu adzabadwa. Ndikufuna ambe kuona kukhulupirika kwa Mulungu pa nkhani ya kubadwa kwa Yesu Khristu, kuti zidalembedwa kale mwa aneneri kuti Yesu adzabadwa. Ndi verse 1 limene walingani akuonetsera kubadwa kwa Yesuyo. Tamva lemba ili pa Yesaya chapter 7 verse 14 pali mawu awa: chifukwa chake Ambuye mwini yekha adzakupatsani inu chizindikiro. Taona namwali adzayima nadzabala mwana wa mwamuna, nadzamutcha dzina lake Emmanuel. Yesaya chapter 7 verse 14 akuti Mulungu adzapereka chizindikiro iye mwini yekha, kuti namwali adzayima nadzabala mwana wa mwamuna ndi kumutcha dzina lake Emmanuel. Mulungu adalonjeza, Mulungu adapereka ulosi wa kubadwa kwa Yesu Khristu, ndiyo kukwanitsidwa mu Mateyu chapter 2 kuti no Yesu Khristu adabadwa m'Betelehemu wa Yudeya. Ndi chimene Mulungu wakumwamba wanena amachikwaniritsa. Mulungu si munthu kuti akaname. Apa zikuonekerapo kuti Yesaya kale adanenera kuti adzabadwa mwana, patadutsa nthawi yayitali zikuonekera mwanayo tsopano akubadwa, Yesu Khristu. Yesu Khristu mwini wake adakula mkamba kutumikira tsopano, na Yesu adalonjeza Yesu Khristu. Ndipo nditsale chimene Yesu Khristu adachilonjeza mmene kutsetsereka ndi phunziro pa Yohane chapter 14 verse 3. Yesu adalonjeza. Tamva m'bale wanga lonjezo la Yesu Khristu: ndipo ngati ndipita kukakonzera inu malo, ndidzabweranso ndipo ndidzalandira inu kwa ine ndekha, kuti kumene kuli ineko mukakhale inunso. Haleluya. Yesu Khristu adanena kuti iyeyo akuchoka kukakonza malo. Mmene akuchoka kukakonza malo akunena kuti adzabweranso. Ndimafuna kuoneka chinthu aka kunoti Mulungu wakumwamba adalonjeza kuti mwana adzabadwa, namwali adzayima nabala mwana, ndipo kudachitikadi kuti Mariya namwaliyo adayima nabala mwana dzina lake Yesu Emmanuel.
ndi Yesu olonjezedwa. Na Yesu adagwira ntchito yake masiku akutha kwa moyo akatawandikira, adalonjeza kuti akupita kukakonza malo, ndakanena kuti adzabweranso. M'bale wanga, pamene dziko likugwedezeka ndizochitika zambiri, pamene mdima ukukulirakulirabe, tikuyang'aniza ndi chinthu chimodzi, ndiko kudza kwa Yesu Khristu. Kuti Yesu Khristu adza kudzatenga anthu okhulupirika, anthu olungamawo, kuti kumene kuli Iye tikakhale kumeneko. Ndicho yamba kugwira ganizo ili mumaphunziro athu kuti Yesu Khristu akubwera, aonekera pompano m'mitambo, ndipo sazengereza chikwanitsidwa chinthuchi. Ndiye ndimafuna tsopano chinthu ichi, kuti Yesu Khristu akubadwa mu Betelehemu wa Yudeya. Betelehemu kadali kanzinda kam'mapiri, kanzinda kakang'ono kam'mapiri, kameneno kafukufuku amafotokoza kuti kuchokera ku Yerusalemu kupita ku kanzinda kameneka panali pafupifupi pakati pa 8 ndi 10 kilometers. Koma kanzindaka kadali kam'mapiri mu mzinda wa Yudeya. Betelehemu kadali kakang'ono kam'mapiri koma no mu mzinda wa Yudeya. Akafukufuku amafotokoza kunena kuti akuti Betelehemu kadali kadera kamene kanali ndi limestone, mwenaso mpaka na pano zikhoza kuteka kuti akadalipo. Ndifuna ndipatse chitsanzo kuno ku Malawi, m'bale wanga, ukapita kataoni ka Zomba kapena Kadeza kamene ndi kam'mapiri, ukapita ku Zomba ukapita pamwamba pa phiri Zomba Plateau kuli Chawo Inn, ukapita pamwamba ukamayang'ana pansi kumayang'ana taoni kumakhala kovuta kuona manyumba, chifukwa nyumba zambiri zili pansi pa mitengo, kuli mitengo yambiri. Ndipo ukamatsetsereka umakazona kuti kutsetsekadi mphindo omwe m'mapiri osiyanasiyana, umakafika mpaka kwa Chikanda ku 3 miles ndi mapiri mukhamoka, 7 miles ndi mapiri mukhamoka. Ndipo ukapita kudera lina kuchingale kuzomba kumeneko, umakafika kuchangalume kumene poyamba kunali Fagra Cement, Portland Cement Company. Mapiri onse kuchangalume panopo kuli barracks, Changalume barracks. Mapiri ozungulira kumeneko amali kumeneko ndikumene amayendera ku cement kuno ku Malawi. Ndipo mmapirimo cement yo imapangidwa adi miyala yopangidwa cement amati clinker iliko, ngakhale kudatsekedwa kumakafufu ambe zoti miyala ikadalipo bendithu. Ndi Betelehemu kadali kamalo kanzinda kakang'ono kutaona yakulu ya Yudeya kumene kunali limestone. Ndi Yesu Khristu adakabadwira ku Betelehemu kumenekoko kanzinda kakang'onoko. Funso nkumati, nchifukwa chani Yesu Khristu sadabadwire ku Yerusalemu? Nchifukwa chani Mulungu sadalole kuti Yesu akabadwire ku Samariya kapena mkati mu Yudeya mwenimweni, koma adapita kumbali kukanzinda kakang'ono? Uzitsata maphunziro kutsogolo tikambirana, koma zindikira kuti mdima uli mkudza pa dziko lapansi. Adabadwira ku Betelehemu wa Yudeya. Israeli adagawidwa patatu ngati mmene alili Malawi, kuti kumpoto, pakati, kumwera. Ndiyo kuso chimodzimodzi kuli Yudeya, kuli Galileya, Samariya pakati, kenako Yudeya. Ndi Betelehemu uyu opezeka ku Yudeyako. Ndiyo kamasanthulabe somanimba verse 1. Apa tukamba kwambisa verse 1 kuti Yesu anabadwa ku Betelehemu wa Yudeya m'masiku a Herodi mfumu. Time pamenepo nchifukwa chani mlembi wobukhu la Mateyu Mulungu akumulola kuti apereke mfundo zing'ono ngati izi? Bwanji sadambolemba kuti Yesu anabadwa ku Betelehemu kulekera pomwepo, koma kufunukuza kuti m'masiku a Herodi mfumu. Herodi uyu amatchedwa Herodi wamkulu, Herod the Great.
mitaito ndi kumabwera anthu osiyanasiyana mitaito imene ya Herode. Ne Herode uyu amatchedwa Herode wamkulu, kuti adzikhala pa mpando apa Herode uyu adamuyikapo ndi ulamuliro wa Chiroma omwe udamuyikapo. Pompe adagonjetsa Yerusalemu, Ayuda adakhala m'manja mwa Chiroma kwa nthawi yayitali, akumapereka mataksi awo, akumamvera ulamuliro wa Chiroma, monga mmene lidalili dziko la Malawi, kuti Angerezi ndi amene amalamulira dziko la Malawi. Ife timadziwa bwino kuna chinasa Alfred Sharp amalabwera kuno ku Malawi. President woyamba dziko la Malawi Kamuzu ndi Queen zidalipo ubale wakulu kwa basi. Ngakhale system ya maphunziro athu ndiye kwa Zungu. Kampani zambiri zimene zili mu Malawi zidayamba ndi azunguwo. Ukapita maestate ambiri ndi azunguwo ndamene ankagawana dzikoli. Ukapita dziko la Mozambique ukapeza la Bitikisi ndameneno amalilamulira dzikolo. Zochitika zonse mphamvu ndi zawo. Ndi m'masiku amene Yesu amabadwa kuli mfumu Herode. Herodiyo sadakhala mfumu mu nzeru zake pena kusankha yekha, adachita kumuyikapo. Senate ya Roma idakhala pansi nisankha Herode kuti akhale mfumu. Herode si munthu wambayi. Herode uyu adachokera ku fuko la Edom. Herode uyu adachokera ku fuko la Edom. Aedom ndi abale wa Israeli, chifukwa Aedom ndi mbumba ya Esau, pamene Aisraeli ndi mbumba ya Yakobo. M'bale wanga amene madziwerengera wekha buku lopatulika ili limene tikulikweza m'manja manga kuonetsa kuti buku lokali ndiye lokhulupirika pa dziko lapansi, udzapeza kuti Isaki adali ndi ana awiri. Woyamba Esau, wachiwiri Yakobo. Esau monga woyamba adagulitsa kulu wake kwa mphwake Yakobo chifukwa cha chakudya. Adapita kupha nyama, pobwerera adalephera kupeza nyama imene amapatsa bambo ake Esau. Chifukwa Isaki amakonda Esau, pamene Rebeka mkazi wake wa Isaki amakonda Yakobo. Ndipo adachitika kachinyengo kamene Yakobo adalandira dalitso limene amene akulandira Esau mwini wake. Zitadziwika kuti Yakobo wamunyenga mkulu wake Esau, Yakobo adathawa napita kwa mkulu wake Labani. Kumeneko Mulungu kumukulitsa nampatsa chuma, nampatsa wana. Ndikuchokera mu fuko la Yakobo mmene munali ana 13 wamkazi mmodzi Dina, ndamolengedwa ana amuna okha 12. Mudali mwana wina dzina lake Yuda. Kumeneko kumachokera fuko la Chiyuda, koma Israeli yense ndi fuko la Yakobo. Chifukwa Yakobo yakubwerera adakumandingiro nalimbana nana kusintha zina, kuchoka mu Yakobo kubwera Israeli, kumachokera fuko la Israeli. Ndi mmene amabwerera mu njira kuchokera ku ukapolo kwa Igupto. Ali mu njira, mbumba ya Esau idawaganiza njira abale yawo. Muja muchitira mabanja wena kuti foti makolo mudayambana ndi mauza ana kunena kuti banja ilo wosamagwirizana nawo, wosazerekeza kukwatwa ndi banja lawo, kuti wosazerekeza maudana amene nkumango kulirabe. Ndifuna ndiwerenge kuti nkhani mina sangu ifotokoza chabe. Tukambasa kuti nchifukwa chani wolemba buku la Mateyu, amali Mateyu amene Mulungu adamuwa kuti apereke mbiri ya mfumu Herode, kuti Yesu adabadwa m'masiku a mfumu Herode. Ndipo tukambasa Herodiyo kuti Herode uyu sadali wa fuko la Yuda, sanali mu Israeli, koma anali mu Edomu. Ndi ufumu wa Roma ndume udamuyika pa mpando. Ndiye ndikuwerenga m'bale wanga Numeri, buku la Numeri chapter 20. Uimvetsere bwino nkhani chifukwa ndiyofunikira maphunziro athuwa kuti kodi nyenyezi mukuiona? Dziko lapansi mene mdima uli mkukula,
ukukulirakulirabe funso ngomani kuti nyenyezi mkuiona nde funso limenelo. Mbiri yonse imene kufotokoza apayi nkoti uone kumene tikulowera ndi chimene chidachitika mu dziko lapansi. Numeri chapter 20 ndikuwerenga verse 16 mpaka na verse 21. Pamenepo tinafuwulira kwa Yehova, ndipo anamva mawu athu, natuma mthenga natitulutsa mwa Igupto. Ndipo taonani tili mkadeshi, ndiwo mudzi wa malekezero amalire anu. Tipitatu pakati pa dziko lanu, sitidzapitirira pa munda kapena munda wampesa, sitidzamwa madzi a mzitsime, tidzatsata msewu wachifumu, sitidzapatukira kulamanja kapena kulamanzere, mpaka titapitirira malire anu. Verse 18. Koma Edomu ananena naye, usapitirire pakati pa ine, kuti ndingatuluke kukomana nawe ndi lupanga. Ndipo ana a Israeli ananena naye, tidzatsata msewu, ndipo tikakamwa madzi ako, ine ndi zoweta zanga, pamenepo ndidzapatsa mtengo wake. Sindifuna kanthu kena koma kungopitapo mwa njira. Koma anati, usapitirirepo. Ndipo Edomu anatulukira kukumana naye ndi anthu ambiri ndi dzanja lamphamvu. Potero Edomu anakana kulola Israeli kupitira pa malire ake, chifukwa chake Israeli anampatukira. Edomu adachitira nkhanza ana Israeli, akuchoka ku ukapolo, akupempha mwamtendere kuti m'bale wanga Edomu ndo uzimona Yakobo mphwake wa Esau akulankhula kuti m'bale wanga Esau ndikudutsa nawo chabe mudzi mwakomo, sindimwa madzi koma ngati ndingamwe ndi ziweto zanga ndilipira ku mtengo wacho woyenera. Akupempha mozichepetsa, silipirefe kumanzere kapena kumanja, ayi tikudutsa kansi kachifumu kumapitirire mpaka tikatuluke m'maliremo osagunda kena kalikonse. Koma Esau, Edomu akumuza mbaya kuti usayerekeze konse. Akanakanga timasiku ano mwina akanamuzoti ukabwereka kudutsa ndikupatsa khacha, usayerekeze kudutsa ndikupatsa khacha, usayerekeze. Ndokumbukira ku sekondari akabwera ana form 1 tizika dalipo mmasekondari kuno Malawi, mwina kapena ache pakasi ndikudziwa. Mwana wa form 1 amwerekezo kandi achakudya mwansanga ndi aziyenda wa madama form 4 mabwera kumbi. Kodi iwe kuyerekezwe bweresa mbali kumbi, usayerekeze ndikupatsa khacha. Ndakoso ndikuziona kunena kuti Edomu adamuzezo chimodzimodzi kuti usayerekeze kufika mpaka adatuluka gulu nawo kheza na Israeli ndanangudutsa molambala. Ndimafuna une chinthu ichi kunena kuti mukufuna kwa ana a Israeli okha sizinakatheka kuti amusankhe Edomu kukhala mfumu yawo. Sizinakatheka. Koma chifukwa anali pansi pa ulamuliro wa Chiroma, anali pansi pa ulamuliro wa Chiroma, adachita kuwasankhira mtsogoleri. Kodi umadziwa kuti ku dziko lapansi kuli kadera kena, kuli chinyumba china chimachedwa Burgas Beden, kumene akamuna dziko lapansi eni chuma otsatsa malonda a Babulo malinga ndi Chivumbulutso chapter 18 verse 23. Kuno otsatsa malonda a Babulo adalomveka dziko lapansi. Anyanga central banking system ndi zina zambiri amakasankha kuwatsogolera maiko. Sungazidziwa zimene zimbale wanga kufika tolenga malemba, mkulu wa malemba ndikusanthula zabwino zimene zili malemba. Ndimafuna sozindikira chinthu ichi kuti ufumu wa Chiroma uwu umodakhazika Herode pa ufumu. Sufumu wa masewera ayi, sufumu wa masewera. Ukamawerenga buku la Daniel chapter 2 ukamuwerenga sati chipitepo, sindifuna zimwe kamba zinthu mwankhambaka mwayi, koma uone zimene Mulungu akumwamba akufotokoza kuti lankhula ife. Mu Daniel chapter 2 muli nkhani
ya loto la mfumu Nebukadinezara. Ndiye m'bale wanga udziwe chinthu ichi kuti mu Daniel chapter 2 muli nkhani ya mfumu Nebukadinezara amene amalamulira dziko la Babulo. Babulo si dziko laling'onoyi, ndi dziko limene lidagonjetsa maiko osiyanasiyana, ndi maiko angapo kwamanga pamodzi amapanga ufumu wa Babulo. Ndi mu chapter 2 Mulungu adampatsa Nebukadinezara loto lokamba maufumu onse amadzakhale pa dziko lapansi kufikira kudza kwa Yesu Khristu. Ndi chimene tapanga ndi kuwerenga za ufumu wachinayi yomalizirapo. Verse 39, Daniel chapter 2 verse 39. Ndi pambuyo pa inu padzawa ufumu wina wochepa ndi wanu, ndi ufumu wina wachitatu wamkuwa wakuchita ufumu pa dziko lonse lapansi. Ndi ufumu wachinayi udzakhala wolimba ngati chitsulo, pomwepo chitsulo chiphwanya ndi kufoketsa zonse, ndipo monga chitsulo chiswa zonsezi udzaphwanya ndi kuswa. Ndipo umwe mudaonera mapazi ndi zala zake, mwina dongo la umba, mwina chitsulo. Ufumuwo udzakhala wogawanika, koma momwemo mudzakhala mphamvu ya chitsulo, popeza mudaona chitsulo chosanganizika ndi dongo. Ufumu wa Chiroma umeneno udakhazika Herode pa ufumu. Malemba akufotokoza kuti akuti udzakhala wolimba ndipo udzagonjetsa dziko lonse lapansi ndi kupondereza china chilichonse. Mulungu amene adalonjeza kuti taona namwali adzayima nadzabala mwana wa mwamuna nadzamutcha dzina lake Emmanuel mu buku la Isaya. Mulungu ake ndi yemweyo amene akuuza ku Mateyu chapter 2 kuti no Yesu anabadwa Betelehemu wa Yudeya masiku a Herode mfumu. Ndi Mulungu ake ndi yemweyo amene anatiuza kuti kudzakhala ufumu wachinayi pa dziko lapansi wolimba ngati chitsulo wakupondereza zonse. Ndi ufumu wachinayiwo ndi ufumu wa Rome. Ufumu wa Romuwo ndi umene udakhazika Herode pa mpando, ndi umene udalamulira ana a Israeli kwa nthawi yayitali ukalinga mbiri ya dziko lapansi, kapeza kuti Pompe adagonjetsa Yerusalemu. Zilimo zimenezo. Nditamvanso verse 8 Daniel chapter 7 ndikuwerenga verse 19. Pamenepo ndinafuna kudziwa choonadi cha chirombo chachinayi chicha chidasiyana nazo zonsezi, choopsa chopambana, mano ake achitsulo ndi makadabo ake amkuwa, chimene chidalusa ndi kuphwanya ndi kupondereza zotsala ndi mapazi ake. Ndi za nyanga 10 zinali pamutu pake, ndi nyanga ina idaphukala imene zidagwa zitatu patsogolo pake. Nyangayo idali ndi maso ndi pakamwa pakunena zazikulu, imene maonekedwe ake anaposa zinzake. Ndinapenya ndipo nyanga yomweyi inachita nkhondo ndi wopatulikawo, niwalaka mpaka inadza nkhalamba yakaleromo. M'bale wanga, verse 23 akunena kuti anatero chirombo chachinayi ndicho ufumu wachinayi pa dziko lapansi. Haleluya. Umene udzasiyana nawo maufumu onse. Akuti ufumu wachinayi udzasiyana nawo maufumu onse. Ufumu wa Rome ndi wosiyana ndi maufumu ena onse pa dziko lapansi. Ndakuti nudzalusira dziko lonse lapansi, nudzalipondereza ndi kuliphwanya. Akuti ufumu wa Rome udzalusira dziko lonse lapansi, kulipondereza ndi kuliphwanya. M'bale wanga, zochitika zonse za dziko lapansi masiku akumapeto ano dzanja la Rome lilipo. Zochitika zonse za fuko la Israeli mmene Yesu amabadwa padali dzanja la Rome. Mukulamulira konse muzochitika zonse za misonkho ndi zina zonsezo dzanja la Rome lidalipo. Zakeyo misonkho imene akatolera imapita m'manja mwa Chiroma, sidali ana a Yuda ayi. Mateyu na Yesu adalisonenso misonkho chimodzimodzi.
ndi mmene amalemba izi amadziwa chimene akulemba. Yesu ngakhale kufa kwake asilikali Roma ndamada mukhoma pa mtanda. Ndi ufumu wa Chiromu somasewera iyayi, ndi ufumu wachinayi ndipo ndi ufumu wotsiriza. Tikudziwa ndi ufumu wotsiriza. Ku Daniel chapter 2 mmene walenga kucha akuti kumapazi kwa chifano kuli chitsulo ndi dongo. Chitsulo ndi dongo sichingagwirizane. Kutsimikiza kuti masiku otsiriza maufumu adzakhala ogawanikana osagwirizana ngati mmene zikuonekera lero. Dziko lonse lapansi mmene lili mikangano ilipo siyanasiyana. Ine mukudziwa bwino lomwe kuti no dziko la Britain lidatuka mu mgwirizano wamengonse pa dziko lapansi. Adapanga kagulu kene kochita Brexit. Zimoneka ngati akuyendera limodzi koma tionani chitsulo dongo sizingagwirizane, mikangano ngosayamba. Ndipo sizitheka mafumu kulumikizana kupanga chimodzi. Kukhaukangana kukhakuka. Koma ufumu wa Rome mphamvu yake ikadalipobe ndipo idzakhala mpaka Yesu Khristu adza. Ufumu wamaliza pa dziko lapansi ndi ufumu wa Rome, kulibenso ufumu winayi. Chifukwa malemba afotokoza kuti Mulungu adapereka maufumu anayi amene adzakhalapo mpaka nthawi kumapeto. Ndi mu chapter 7 mmene Daniel adaona mkulota, adaona muzilombo zinayi zimene afotokoza chilombo chachinayi chokha. Kuti muzilombo zimenezi zimayimirira maufumu amene adzoka pa dziko lapansi. Werenga verse 17, chapter 7 verse 17. Kuti ndipo zilombo zinayi zimoda zonazo ndiwo maufumu anayi amadzoka pa dziko lapansi. Ndi ufumu wachinayiwo ndi ufumu wa Rome. Ufumu wa Rome uponderetsa dziko lonse lapansi. Ufumu wa Rome ndi umene udakhazika Herod pa mpando. Ngati ufumu wa Rome ukuponderetsa dziko lonse lapansi ndi kuliphwanya, kodi mdima umene ukudza pa dziko lapansi umene wayamba pang'ono uganiza Rome mulibemo mphamvu yake? Ukuyena udzifunse m'bale wanga, ukuyena kuti udzifunse. Maphunziro ku skulu amene ankhala kumaphunzira za Darwin nkumaphunzira kumati munthu anachokera kunyani. Ufumu wa Chiroma mphamvu yake ili. Ufumu wa Rome mphamvu yake ili. Matthew chapter 2 ngombe kukambira verse 1. Munthu autenga wiki yonse kunena kuti kodi nyenyezi mukuiona pamene mdima ukudza pa dziko lapansi. Bali wanga nyenyezi ukuiona? Chifukwa ngakhale munthu akamenda usiku pali masiku ena mwezi umaonekera kuwala ndi nyenyezi nkuwala. Munthu amenda momasuka kunja kumakhala kukwala bwino, chithunzi cha munthu chimaoneka, patsogolo matha kuona mitengo zabiri umaziona. Chifukwa chani? Muli kuwala. Mwezi usaoneke ngati kuli nyenyezi kumwambako. Nyenyezi zimawala mosangalatsa komanso zimapereka chimwemwe. Chifukwa chani? Usiku kuli mdima. Ukamalenga Genesis chapter 1 Mulungu adayika zoonekera ziwiri zazikulu. China chionekera masana, china chionekera usiku. Ndi dzuwa lionekera usana pamene mwezi ndionekera usiku. Ndi mdima ukudza pa dziko lapansi. Palibe amene angakani. Monga m'bale wanga angakani kuti kudziwa mdima kulibe. Ukaganiza za COVID-19 mmene wagwedezera dziko lapansi, maofesi kutseka, machali chinda wako tsekedwa wawo, wewe kutseka lumene kwa chinsisi ndamene kutsekedwa. Anthu tikamenda misomuzo mask kukama zinthu ngazimene zikamachitika umene ndi mdima pa dziko lapansi. Matenda COVID-19 agwedeza dziko lonse lapansi. Verse 39 chapter 7 Daniel ufumu wa Rome udzapondereza dziko lonse lapansi. Uzizulumikiza zinthu zimbalako kamakhala. Ano simasikokhala mu mbuli, simasikokhala mu mdima. Chifukwa chani? Tindima wachinenera kupatulika. Verse 1 kumapeto akunena kuti onani anzeru akummawa anafika ku Yerusalemu. Akuti anzeru akummawa anafika ku Yerusalemu. Bale wanga nchifukwa chani akuchita kunena kuti anzeru akummawa anafika ku Yerusalemu? Chifukwa chani akutero? Ulikumbukire verse akunena kuti ndipo pakubadwa kwake kwa Yesu Betelehemu wa Yudeya masiku a Herodi mfumu, onani anzeru akummawa
anafika ku Yerusalemu. Pamenepo balanga maphunziro awo watsate ndipo uyisese kuti tsiku lililonse uzikhala pamenepo kumvetsera maphunziro awo. Kuti mmene mdima ukukulira kulebe pa dziko lapansi, Mulungu wakumwamba akuthangati kuti mapazi ako ukamaponda uzona poponda, ukamatukula mutu wako uzona chimene chili kutsogoloko pogwiritsa ntchito mawu opatuka. Buku lopatuka ndilo mawu a Mulungu. N'chifukwa chani akuti anzeru akummawa? Akutchedwa bwanji anzeru anthuwa? Adali anthu owerenga. Adali anthu owerenga. Sanali anthu ongomva zinthu, sanali anthu ongogwerezeka. Adali anthu owerenga. Ine ndikudziwa bwanji adali anthu owerenga. Tamva zimene akunena mu verse 2. Atafika ku Yerusalemu anzeruwa nati, ali kuti amene anabadwa mfumu ya Yuda, chifukwa tinaona nyenyezi yake kummawa ndipo tinadzera kudzamulambira iye. Anthu atafika ku Yerusalemu anakafunsirafunsira, nafunsa kwa Herodi nanena, ali kuti amene anabadwa mfumu ya Yuda ali kuti? Ali kuti? Anthu ochokera kummawa kwa Israeli. Mwina ndimonera ke pamene popo kuti akutchedwa anzeru akummawa chifukwa chokuti akuchokera kummawa kwa Israeli kotulukira dzuwa. Ndio kamang'ana mapu a dziko la Israeli. Kummawa kwa dziko la Israeli kuli maiko angapo? Arabia ali kumeneko. Ndio kabezo timeko take mtanga chimene chotu. Achina Yemen ali mbali meneko. Ndio kuti awo anzeru awa akuchedwa anzeru kumafacho kummawa kwa dziko la Israeli. Ukanena mbiri ya dziko lapansi, anthu aku Yemen, anthu aku Arabia ndi anthu anzeru muzochitika zawo. Even nkhani za mankhwala akuchipatala, anthu awa amakhudzidwa nazo kwambiri. Ndi anthu akafukufuku muzochitika. Anthu amakondopanga study zinthu zachilengedwe, amapanga study nyenyezi, amapanga study maplanet, amadziwa zinthu zambiri anthu aku East. Ndifaka Western life mbali ngati ku America ndi Eastern life zimakhala zosiyana muzochitika. Ngakhale kuno kwathu kuyang'ana ukamayenda m'matauni umakapeza muli amwenye, umapeza muli Mahindu, umapeza muli Abatia, ngena ambiri ayiwo ndochokera ku East. Ndo zone zochitika zawo, business zawo, mwina amachitira zinthu zawo zimakhala zosiyana ndi Western life. Mavalidwe yawo amakhala osiyana ndi Western life. Ndi anthu awa sadala amasewera, adala anthu owerenga. Muzimene iwo amawerenga adafika kuzindikira kunena kuti tsiku lina lake pangatalike pangatani kudzabadwa mfumu ya Israeli. Herodi sadali mfumu ya Israeli nchita ndi Mulungu wakumwamba ayi. Ndipo Herodi sadali muzolemberazo kuti adzakhala mpando, adamuyikapo mfumu wa Rome. Kafunso kuchepa kuti ngati mfumu wa Rome ule ndi mphamvu mu nthawi ya Israeli kuti ndikusankha mfumu ndikuyika pa mpando, kodi masiku athu ano kwa inapita ndi mazifunsa kuti koma maudindo enawa so ikudapo ndi zinthu zina zake zofuna mazilingalira zimene zonso. Ndikuyamba za anzeru akummawa kuti adali anthu owerenga. Adawerenga zolembera zosiyanasiyana, zina za Balaam, zina za mneneri Mika. Ukalenga Mika chapter 5 verse 2 amanena nkhani ya kubadwa kwa mfumu ya Israeli. Ndi anthu ankawerenga zimenezi. Ndifuta amawerenga zitachitika zinthuzo, adaona nyenyezi, adazindikira kuti malinga ndi zimene timawerenga nyenyezi iyo ikuonetsera kuti mfumu ya Israeli yabadwa. M'bale wanga ndimafuna ndikufunse kupyolera m'buku lopatulika ili tinawerenga Yohane chapter 14 verse 3 pamene Yesu akulonjeza kuti ndikupita kukakonza ine malo ndipo ndidzabweranso. Funso langa likunena kuti mmene Yesu adalonjeza chonchi kodi ukumawerenga? Kodi ukumawerenga kuti nthawi uyione? Mu chapter 24 Mateyu
Yesu adafotokozamo zizindikiro zambiri zonetsera kudza kwake. Ukamalinga ngati Matthew 24 verse 3, Yesu adapereka chenjezo ili. Nefa ndikufunse kuti muchenjezo limene lili iweyo ukumaonapo chani pa dziko lapansi. Matthew chapter 24 ndikuyambira verse 3. Ndipo pamene iye anali kukhala pansi pa phiri azitona, ophunzira anadza kwa iye payekha nanena, mutiuze ife zija zidzaoneka liti, ndipo chizindikiro chakufika kwanu nchiyani ndi cha mathero a nthawi yapansi pano. Ndipo Yesu anayankha nati kwa iwo, umve kuyankha kwa Yesu tsopano, yang'anirani asasocheretse munthu. Funso langa ndilonena kuti ngati anzeru akumawa adawerenga zinthu zitamba kuchitika adazindikira kuti timuwerenge zenyenyeza ndi iyo sadapuponi. Apa Yesu akunena kuti muyang'anire wina asasocheretse inu. Ukayang'anira dziko lapansi nkhani kusocheretsana ube zodafika pachimake. Funso langa nkumati zimene zikuziona kodi ukumawerenga buku lopatulika kapena Daniel chapter 2 chapter 7 makamba za mafumu anayi pa dziko lapansi ukamawerenga ukuona dziko limene likupita bwinobwino, kodi ukuzitsata bwinobwino zimenezi? Bale wanga usamakhetsi kosolenga buku lopatulika ili Bible. Ndipo Bible lokha basi. Chifukwa chani? Mawu awa ndiwo nyali mapazi athu, ndipo kuunika kwa manja athu mu mdimawo kuunika nduku. Ndi Herode sadali munthu wowerenga, samadziwa kuti mfumu idzabadwa, koma anzeru akumawa adazindikira kuti adzabadwa mfumu ya Yuda, mfumu ya Israeli. Kodi wewe ukuzindikira kuti Yesu Khristu akubwera? Ngana gona pa ndimene funso langa nkumati mbali wanga, kodi nyenyezi ukuiona? Nyenyezi ukuiona? Si nthawi yolimbana ndi kukhula nkhozo za dziko lapansi ayi, koma kumuyang'ana Yesu. Yesu yekha basi. Chifukwa kompano Yesu adza, kungatalike kungatani Yesu Khristu adza. Ndifuna ndikuyitanire mbali wanga kukulapa, ndikuyitanira kukulapa chifukwa Yesu Khristu akudzali. Funso ndilo kuti kodi nyenyezi ukuiona? Yesu Khristu akudza. Uyenera kumlandira Yesu akhale mbeni mpulumutsi wa moyo wako. Chifukwa chani? Yohana chapter 3 verse 16 akunena, pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero anapatsa mwana wobadwa yekha, kuti Yesu akhulupirira iye asatayike koma akhale moyo wosatha. Yesu adakonda m'bale wanga, Yesu adakonda mchimwenye, Yesu adakonda Mulungu wanga. Agogo, Yesu adakondani. A president, Yesu adakondani. Nduna za dziko la Malawi, Yesu adakondani. Mafumu a dziko la Malawi, Yesu adakondani. Yesu amakonda wina aliyense. Sakuti kuti Yesu adakonda Khristu okha, sakuti Yesu adakonda Asilamu okha, sakuti Yesu adakonda Abatiya okha. Pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi, dziko lonse lapansi, kotero anapatsa mwana wobadwa yekha Yesu Khristu, kuti yense, sakuti onse, akuti yense, kunena pa iwe wekha monga munthu, kuti Yesu akhulupirira iye asatayike koma akhale moyo wosatha. Kuli moyo wina kutsogoloko. COVID-19 sakugwira anthu osapemphera okha, sakugwira anthu osakhulupirira okha, wina aliyense. Kodi imfa ikamakupeza moyo wina wosatha ukapezekamo, ukhalepo mposo pamene uthenga ukupita masiku ali kusa chipemphera. Atate wokonda amene muli kumwamba, zikomo kwambiri chifukwa cha uthenga wanu mtsiku lino. Ndi zoonadi mdima ukudza pa dziko lapansi, chifukwa mawu anu adafotokoza zinthu izi. Ndikuthokoza Mbuye mwalo kuti mtsiku lililonse timve mawu anu. Pemphero lathu Mbuye mutikhululukire zochimwa zathu. Ndife anthu ochimwa olakwitsa zinthu zambiri. Pamene dziko likutsetsereka chonchi, mulithangate kukonza moyo. M'bale wanga amene akumvera kunena uthengawo, mukuthenga ndi nkhawa zosiyanasiyana. Mwina watopa ndi kumwa mowa, watopa ndi kusuta fodya, watopa ndi ziwerewere, watopa ndi miseche. Pamene akupemphani Yesu Khristu, mumuchitire chifundo, mumukhululukire mphulupulu zake monga mwa ulemerero wanu, chifukwa Mulungu mwalonjeza kutikhululukira ife. Musabwetseni mwazi wa Khristu Yesu ndipo tidzayenda. Dziko la Malawi, Ambuye Mulungu wakumwamba mulipatse mtendere, mulisuke mu mtendere, mugonjetse adani onse. Ndikutithangala dzikoli kukudziwani Mulungu wakumwamba, kuti mene muli kudza pompano lonsefe likapezeke mu ufumu wanu. Ndipemphero lathu m'dzina la Yesu Khristu. Amen.